اینا پیروگومه هم تیار شد. خیلی چی میگه داچه اینجا قالب نیست، هیچی نیست، هم خیلی چی میگه پریمیر نمیپزم. اینا گرفتیم کمتر روش مختم کردیم که تیوای نشود گفته. اینجاش به پمیدور، اینجا بس واسه روش کمتر پودر میکنم میبرم. خیلی اینجا چی میگه فرما نیست، هم خیلی کرم پیش پختگی شکرش دیگه پیش فرما کتیم پختم اینجا باشد بی فرما. خیلی روش به کمتر سخت پودر کردم. از یک کوب بریده میمونه. پیروگومه هم تیار شد. خیلی چی میگه داچه اینجا قالب نیست، هیچی نیست، هم خیلی چی میگه پریمیر نمیپزم. خیلی پیروگی آسان ملایم خوشخور. اینش خیلی چی میگه وحوش چیتاش بریدگی جدایی موندم دولیگند شد. ما آدمای بسیار برای چای خوری بسیار میپزیم. اینجا بیام اگر کسی بسیار همه می پیروگا نغز میبینن خوشتامانم قاینتام قاینینیم برای نمی پیروگا بسیار میپزم. هم خیلی پیروگا پخته شدیم نکو خیلی چای میخوریم و خیلی ویش نشون داده نمیتونیم چون خیلی همه جوی میشنن. برای کسانی که با فکرم که دوست داری همین پیروگ باشن میتونن رسیپتش در پایین ویدیو گذارم. اینجا دوستان از بعضم کمتر گوشت گرفته که بودیم مایده چویده دیگری غیر از گوشت خواستیم گوشت رو یا مایده کنیم در همونجا چون که کارت های اونجا تیز برای گوشت به نهایت نست ریزه کردنش آسان خواستم در همونجا ریزه کنم بعد خونه بیارم دوستانی عزیز. اینا چی میگه بنابرای کمتر من کمتر شوهرم گوشت روزی همش مایده کروی میاندازیم. روزی چی میگه حاولی بعد خونه رو میمگر کتی همش پاکیچه میکنم برای اینش گوشت چی میگه لحم ولی با غیر این گوشت لحم با چی میگه سویاکش هم گرفتگی اینش برای چی میگه شوله مثل فرش آش یکان چیزی دیگه کنیم وقتی استفاده بریم برای وای باشد شوربای وها بعد وایشه سویاک دارشه اینا رو ریزه کرده شویم بعد بانشون بسیار هم نیست 6 کیلو اینا رو پاکت کرده میمونیم اکو گوشتای استخواندارش میگیریم استخواندارش رو مایده کرده میتیر تداغم مایده میکنم Ну, хорошо, картошку майды хорошо. Так нормально, да? Да. Да, нормально, не надо. Они же там сразу вместе с костями. Повар. اینا شدیم اینش هم پاکت بند خدا ببینیم که خونه بریم اگر کسی وای میکنیم گرفتیم کمتر روش مختم کردیم که تی وای نشود گفته. اینجاش به پمیدور اینجا به سیب چی میگه داچه آوردیم که اینجا میمونیم اگر چی میگه که وقتی در کار شود اینجا گرفته میبریم اینجا خنک نغز برای ما گفتیم سیب اینجا سیب سیمیرینکا اینم خالی بعد این قلفینه نصیب باشد میبرم چی وری نیمی مثال یگان چی تیار میکنم این بسیار که گرفتیم بعضم خیلی کم میدونن خیروش نکشم خیلی نه نه گرفته بعد یه خیلیش مثل خوریم اگر یه خیلیش یگان چی استفاده میبریم چی پمیدورا خیلیش محکم نکشم اکو خیلی چیزایی گرفتیم امروز غیر از گوشت و دیگر چی‌ها را گرفتم За то, что мы так хорошо готовим. Хлопчик грифтеги мы пастила برای کودک‌ها گرفتیم. نتامرالان بسیار میخورد نغز میبینه پاستیلای خیلی قند بدیدگی ده این نغز دار. اینجا باشد قطیق 3 لیترش 200 روبل. نه اینجا باشد اگر کسی کابوچی چسناک هر وقت نان نیمش داچه بخوردیم این موندگیش سیتش نه اینجا پیسته تعریف کردم پیسته نغز گفته اینجا پیسته گرفتیم انا اینجا باشد اگر بادام چی میگه قطیبایش
бодом болош ба қанда караги ҷа бошад агар катиши мегӯяд арсиколаи Тоҷикистон ёдоварӣ кари арсиколаи сабзаш майдякаш будааст. Инҷа бошад агар барги ток хай Тоҷикистон ба кинестим ақаллан ҳаминҷа ба камтарак оши кабоби токакунам гуфта гирифтам. Намиқа бо ғайр аз ин харитомо боз инҷа ба чӣ гирифтем? 5 кило биринҷ гирифтем. Ина инҷа 5 кило биринҷ. Хай намеш ҳозира ғайр аз чӣ мегӯяд фруктиҳое ки мевагиҳое ки гирифтем. Ин мондаги харитош. Хай харитомо ин дафъа камтар зиёдтар шуд. Хай насибинам. Ина гӯштҳои инҷа ман ҳамаша пакетча карам. Алоҳида хеле седон ё 6 дон хеле якҷоя мекунам. Баъд морозилникба яъне яхдонба мемонам то ях карданаш. Акнун баъд дигар чизҳоро ҷобаҷо мекунем. Овардему камтар чӣ мегӯяд ҳар хела будааст. Такаша надидем. Рош хай хушрои нағз хеле такаш камтар яхенем хел чӣ мегӯяд қулфинави безеб доштааст. Ҷамина ҷудо мекунам кадомиш барои чӣ дар кор. Ҳамнуро ябор вай карда шавам боз нишон медиҳам. Рости гап телефон дар дастам. Хеле чӣ мегӯяд нағзошро ҷудо мекунам. Ино зер хӯрок бам мешаванд. Хеле якам хеле қулфинааш нағз омад гирифтем. Камтар дарунаш ба доштааст, не ки бисёр не. Хеле яктанимта мубайнош ба будааст. Хеле чӣ мегӯяд сафедакош ҳам будааст мубайнаш ба. Хай худо ба шукр. Ях хел намешад ҳама чиз. Хай роша чӣ мегӯяд бисёриҳо роша хушро мекунанд. Такаша нигоҳ накардем. Хай саросема будем. Хай яхелошам хеле роши сурхи хушро некин. Нахутон дидошем ки роша гиригар кати аллакай ба такаш рангаш камтар дигар. Чӣ мегӯяд сафедак инош рош сурхи хушро. Хеле ҳамаша ҷобаҷо кунам. Боз нишон медиҳам. Рости гавам қамонда шудагем ки имрӯз аз сар хестим даводав. Бароям нашам сарамҷон кунам. Яктами қулфинаи мондако дигарошам ҳама короя буд карам шудам. Қулфинаям ҷобаҷо кунам ки безеб нашавад то пагая. Насиб бо давом метиҳам пага чӣ кор кардан дар кор. Қади қулфинай бо насиб кору бору дида мебуроем. Хеле ҷудо мекунам нағзоша холодильник бози ҳамаша мемонам тайёр кара. Ина ин нағзаш ҳамонҳо чӣ мегӯяд сурхтараш. Инҷа камтаринам хай сафедак дорош. Хай ҷудо кардам алоҳида. Хай инҷа сурхакошам ҳастаю. Камтарак. Инҷа сафедтарак. Ана инҷа бошад камтаринам инҷа дидошем кам ганда шудагиёша гирифтам. Бодузинаша камтар тоза кара мемонам ябора. Ин ҷоҳои ганда шудагиша ҷудо карам аввал баъд тоза мекунам. Иҳоша холодильникба мемонам тозаоша. Инаку паго насиб бошад агар кати инҳо кати чӣ кор мекунам баъд хай бо оянда нишон медиҳам. Нимаша чӣ мегӯяд заморозил мекунам. Нимаша вай карданям варени ё ки ягон пирожни ягон хел чизо тайёр мекунам. Хай иношона бошад агар ҷои гандаша гирифтам мисол хӯрданба ё ин ки ҷо нашавад агар кати мураббо мекунам аин. Хай тамом. Хеле кати имрӯз кори имрӯза чӣ мегӯяд ба охир мерасад. Оддихои моям хеле рӯзо кати кору боро кати тамом шуд.